Сшьамдгьыл, сыԥсадгьыл, сыхаара саԥсны, ухьӡала адәы иқәу, ухьӡала сыԥсып. Иацтәи умш хьанҭа иамҭан сышлоу, уаҵәтәи умш нырҳаз схы-сгәы лашоуп. Аԥсны жәлар рпоет Нели Ҭарԥҳа лгәаларшәара иазкыз аусмҩаԥгатә аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит, апоетесса лнапы злакыз арҿиара инаваргыланы, лара Аԥсны дшапатриот дуз. Апоезиа мацара акәӡам, адраматургиа мацара акәӡам, апублицистика мацара акәӡам. Апатриотизм захьӡу убри Нели Золотинска-иԥҳа лтәы уҳәозар, раԥхьа игылоуп. Аԥҳәыс данцәажәо, лхы раӡаны дцәажәароуп. Уи иаанагаӡом апринципқәа кажьны мацара ахы раӡара, ус акәӡам. Аха аԥҳәыс лажәа жәазароуп. Абри лылан иӷәӷәаны, аԥҳәыс ԥшӡа, аԥҳәыс ҟәыӷа Нели Золотинска-иԥҳа Ҭарԥҳа. Нели Ҭарԥҳа дравторуп ажәеинраалақәа, апоемақәа, ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа, акымкәа реизгақәа. Лырҿиамҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ахәыҷқәа ирызкны иҭыжьыз ажәеинраалақәа. Адунеитә литература аҭоурых иадыруеит ашәҟәыҩҩы ԥҳәыс лцәырҵра иаҳа ишуарлашәарлоу. Уи дырҵабыргуеит ақәра ду змоу амилаҭтә литературақәа. Убас шакәугьы, аԥсуа сахьаркыратә литература иижьҭеи 40 шықәса анҵуаз, раԥхьаӡа акәны араионтә газеҭ Бзыԥи алитературатә еизга Альманах 1952 шықәса рзы аԥшьбатәи аномер рдаҟьақәа рҿы акьыԥхь рбеит. Абжьаратә школ ажәбатәи акласс аҟны аҵара зҵоз, анаҩс аԥсуа милаҭтә литература арҿиараҿы злагамҭа акраҵанакуа иҟалаз Нели Ҭарԥҳа лажәеинраалақәа. Ахәылԥаз аҿы астудентцәа Нели Ҭарԥҳа лаԥҵамҭақәа ирзааҭгылеит. Иҵәахы, сан иҵәахы, сҵаҩтә форма, сан иҵәахы. Аҩк ирфозар уи бымун, ауара ҳәа џьебымҭин. Иазгәаҭатәуп убасгьы Нели Ҭарԥҳа лаԥҵамҭақәа акымкәа аҵаратә программа ишалагало, лусумҭақәа рҿы иаарԥшу ахшыҩҵакқәа аҿар ишырзааигәоу. Нели Ҭарԥҳа лырҿиаратә усуреи лҭаацәаратә ԥсҭазаареи қәҿиарала реилагӡара лылшон ҳәа азгәарҭеит аусмҩаԥгатә иалахәыз. Аԥҳа ҿырԥшыга, ан, анду хазына, ан арҿиаҩы, лыԥсҭазаара зегь шьаҭас ирымаз лцәаҩа ҷыдақәа, лаԥсуара, лпатриотизмра, лыԥшӡара, лаамысҭашәара, лдырра, лдоуҳатә беиара, лбаҩхатәра, абарҭқәа зегь лыцхраауан ауадаҩрақәа зцыз, аха арҿиаратә гәыхәтәыхьӡарагьы згымыз лырҿиаратә мҩаҿы лылшарақәа раарԥшра. Апоетесса лырҿиамҭақәа рыбжьара иҟоуп апиесақәагьы, урҭ аԥсуа театр асценаҿгьы иқәдыргылахьеит. Дара ируакуп Амра аԥҳа. Нели Ҭарԥҳа акыр шықәса дыздыруаз, лара илызку ргәалашәарақәа ирзааҭгылеит. Нели Ҭарԥҳа лареи сареи ҳаиқәлацәаны ицҳазҳаит. Дәрыԥшь ақыҭан ашколгьы ҳаицалгеит. Лара медальла далгеит, сара ус. Лара аԥышәақәа лҭиӡомызт, дрыдыркылахьан, аха ҳара иаҳҭиуаз ҳԥышәарақәа зегьы рҿы убра дсыдгылазар акәын. Нели Ҭарԥҳа лареи сара ҳхәыҷқәа ҳхәыҷра анҳаагоз, Дәрыԥшьтәи ахәыҷбаҳча инаркны ицҳазҳаит. Ахәыҷбаҳча еиҿкааны иҳаман. Асида жәаха дахыччан илҳәоит, ишәызцадаз шәара ахәыҷбаҳча ҳәа. Ахәыҷбаҳча ҳара ҳгәараҿы иҟан. Нели лангьы, сара сангьы ракәын рхәы ҟаҵаны ирҿазҵоз ахәыҷқәа еизганы. Нели Ҭарԥҳа лани сара сани иҩызцәа гәакьақәа. Ԥсык еицырхан. Убыс ҳшаауаз, сара схәыҷра аҩбатәи ашәҟәы иҭыҵыз «Ааԥынра гәы» ахьӡуп. Убри ашықәсан сара ашкол сҭалон. Убра са исзылкит ажәеинраала: «Бышәҭы, бызҳа, са сгәыльнара, соуԥышәы лхәыҷ сыхәқәыршәа, ҿыц игәылҵыз сышәҭышхаара, хаара зцу зегь еиқәыршәа». Сныҳәаны сдәықәылҵеит. Лалоуп раԥхьа ашкол ахьгьы саазга. Раԥхьатәи аԥсуа поетесса лырҿиаратәи луаажәларратәи усура еснагь ирныԥшуан лыԥсадгьыл ахь илымаз абзиабара. Аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара, нас аидгыларагь ҟалаанӡа, форумгьы ҟалаанӡа, Аштаб ҳәа акраҟазар, Нели Ҭарԥҳа икәымф Ламиа рыҩнаҭа акәын иахьыҟаз. Иара сасцәа анаалак, нас аҩны инарԥхьон, уи Қарҭынтәи иааргьы ҟалон, аха урҭ уа ираҳауаз ашьҭахь, уи нахыс Аԥсны ааизхьамԥшуа инылышьҭуазгьы ыҟан. Ирацәаӡоуп сара сызлаԥшны избаз. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аамҭақәа раан, ҳаибашьра аԥхьатәи иаҳхысыз ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы ҳпарламент раԥхьатәи ааԥхьара алхрақәа анымҩаԥысуаз, абызшәеи алитературеи актәи акурс састудентын. Агитациа аҟаҵаразы ҭӡыцыԥхьаӡа ҳнеины, нас ашәҟәы ианҵо, иаԥсуаау мамзаргьы иҳазхьарҳәо, иҳазхьарԥшуа зҳәаз еиԥш, абас ҩыџьа-ҩыџьала, ҩнаҭа-ҩнаҭала ҳнеиуан, ҳныҟәарақәа руак аан, Нели Ҭарԥҳаи Кәымф Ломиеи уи ауаҭах аҿы инхоит ҳәагьы ҳаздырӡомызт, аиаша сҳәар. Шәан дшәыкәхшоуп, шәыҩнала арахь, лҳәеит. Ҳазныказ иҳахьыз ҳзымдыршәа ҳалахт. Аха шәааи, шәааи, арахь ара ҳгылан аицәажәара акәым, лҳәан, днеин лыԥшәмагьы ларгьы атәан, ҳлалыртәан, шәызныҟәогьы закәугьы абасгьы, абасгьы дҳабжьан еиҳабаҵас. Нели Ҭарԥҳа диит абҵара 20, 1934 шықәсазы Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан. Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла Нели Ҭарԥҳа 20 шықәса инареиҳаны аус луан ажурнал «Алашара» аредакциаҿы. 1988 шықәсазы лара иаԥылҵеит ахәыҷтәы фонд, уи иахьагьы аус ауеит. 2005 шықәсазы Нели Ҭарԥҳа иланашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. 2010 шықәсазы Аԥсны жәлар рпоет ҳәа ахьӡ лыхҵан. Нели Ҭарԥҳа лыԥсҭазаара далҵит ажьырныҳәа 29, 2014 шықәсазы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.